Rohingyar bútore ham goróinna manúic no accíl de étolla. Yá zibá amire muhtarom Abu Ammar Jununi, ibá honó duniyar mocora loiyaré Rohingyar mocora loi uiththé de no, ibá Allar mocora loi uiththé de. Ibár ham assé dhíri. Aññí foóila íbaré gereftar goríyoré bicí de asé de norom báfe, Ruáingar torfóttu de asé bicí norom goríyoré, héndilla de asé Dhaktor Yunusor de asé de bicí añára bálai, bálai de asé de goijjílam, nam goijjílam, íbar izzot goijjílam, íbar de asé de bicí ehteram goijjílam. Te forobottú dehá zadde ibá ekkán Hasinaye ziín 16 bosór, 18 bosór kemotat táikere ziyán nogoré, híyan goríbolla saádde ontorzatik sabotarolla. Dhaktor Yunus fuicá hoilé, thiañ hoilé, íta ibáttu de iman nái de nái. Ar de asé de ibáre izzotor sáte de asé musolman hísabe ar hotá hoó no zaibo. Kiyólla añárar amire muhtarom Abu Ammar Jununi dui sair doc zon Ruáingar manúic ín dóri felaiyé de ín zobordos ekkán oinnái. Montor Allar ham Allaye goríyoré ané. Héndilla Yusuf alaihissalam, Yusuf alaihissalamor giya asé, ki buli hoó, Yusuf alaihissalamor de asé de wakiya asé, héndilla de asé de añárar zator fita Ibrahim alaihissalamor wakiya asé, héndilla Musa alaihissalamor wakiya asé. Mumenor wakiya héndilla óde borabor. Mumenor wakiya héndilla óde dekkóne Amerika engorí cokti di Israilore. Yá baade yó Folostinir mujahidin ziín asé, Allar mumen asé, híinoré honó hótom gorá zar né? Amerika aste aste hótom ói zargói. Amerikar loi honikka mukabela gorá dó no foribó, onekkán hótom ói zaibói de. Yá añárar amire muhtoromore tuáñra bañdí eri hom mari faribá de. Galor hom mari faribá, átor hom mari faribá, tuáñrar de asé mukor hom mari faribá. Ziín mone hoó híin gorí faribá. Montor Allaye zendilla nobi ókkolore de asé de musibotottú uddár goijjíl, héndilla uddár goríbo de ibá de Abu Ammar Jununir fúañti ziín sáñti ókkol asé, Jununir só beggúnore Allaye uddár goríbo de. Kiyólla hoór né? Kessú gorí no faribá tuáñra, incáallah. Allar rahámotor ummaillá hoóidde añárar amire muhtoromore kessú gorí no faribá. Íbar fúañti Allar modot asé, íba fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allar gulam boniyóre, íba duniyaittú jonnot kinibálla buli, miskin fukara, gorib gondar fokké ham goittó giyé de. Allar din Arkanor mazé sistem goittó giyé de. Allar dinor sistem goittó giyé de. Allar dinor zetomma sistem de asé de bodoli felaiyé, Mog Bormaye Ruáingare héçe raáito no sar, e sistem yíanoré abbar aníballa íba Allar dinolla giyé de íba beci cánti zagar de asé de fottahár goríyoré ocántir zagar mazé goillé ói de. Dhaktor Yunus cántir zagattú aró cántir zagat aiyóre Ruáingare mumen ókkolore ocánti dito saádde. No faribá. Honódin no faribá. Zibá Tarek Zia Londonottú de asé tuáñra, híanoré de asé boçók boiyóre hótom goró, maramari diyoré no faribá, en hoiyé de, híano no faribá. Kiyá? Tuáñra guli faiyar goitté de dhoraibá de, yá, kiyólla mumini sifot tuáñrar bútore nái. Tuáñra ducmon ókkolore guli faiyar goitté de tuáñra báfiba. Ontorzatik atikká tuáñrattú fiddi zaibói buli. Añárar amire muhtorom yían no báfe, duniyai mottú fiddi zaibói bolla, ontorzatik sabotar no báfe bolla, Ruáingaye en goríbo bolla, Bangladece en goríbo bolla, yían no báfe. Híbaye hoiyé de ki, mor uzu Allah tuwajjo táile halas. Deikkó né? Híbare bondo gorí baade Arkanor mazé hálot keén óiye? Allaye ze thaimor mazé jihad háram goijjé, hé thaimor mazé híanoré hítara gobecona goré de kafer ókkole. Kurbanor mazé só. Kurbanor mazé jihad háram gorí diyé. Ruzar mazé jihad háram gorí diyé. E dui macor mazé jihad háram. Honíkka zodi se tuáñre goittó aiyé dóile, tuáñre kotol goittó aiyé, tuáñr loi jihad goittó aiyé, tuñí fid no diyó. Hé ottór mazé tuáñralla háram. Deikkó né? Añárar manúic bañdí eri baade yó Arkanor mazé hálot deikkó né? Incáallah mumenore ziín Mogor fúañti asó, tuáñra yó faiba sáza. Ziín Bangladecor mazé manúic, zedún manúic asó, beggúne sáza búk gorá foribó. Tuáñra musolmani sistemottú loriyóre oinno sistemor mazé faltai giyó goi de etolla. Tuáñra oinno sistemor mazé faltai giyó goi, Tuáñra Ziaur Rahmanor sistemor mazé nái. Ziaur Rahmanor sistemoré bodoli tuáñra areggúa sistem nizoré nize banai felaiyó. Te etolla sobor goró, Allaye sobor goitté hoiyé. Te añára sobor goríyum, incállah. Añárattú kiyé nái, añárattú duniyair adalot nái, añárar duniyair mataiya nái, añárattú duniyair cókti nái. Allar cókti asé, Allar cókti loiyaré, Allar dinor uore añára dain kaim táibolla bóli Allar hañsé dua goríyum, añárar bisar Allaye gorí dibo. Arkanor mazé deké, er hozor mazé, fura duniyair mazé kurbani, goru toru kurban turban gorí óle hoto kúci háñci gorér. Añárar Arkanor mozulum Ruáingattú aijja ducmon loi mukabela gorá forer. Kurbanir honó hotá nái. Alhamdulillah, aijja hái no failleyó Allaye eddin hábaibo. Añárar militerire Allaye eddin hábaibo. E yián zettór mazé, hóuf yián zettór mazé farai zaibou goi, baade Allaye de asé de, sár mettú ottó asé de íba, hóuf sára zindigi gorí dibo añárare. Buzí faijjó bóli acá gorí. آخر دعوانا.